Sound of Freedom, Sonido de Libertad, éxito de taquilla en Estados Unidos. Mientras muchos amantes del cine debaten sobre Barbie y Oppenheimer, algo pasó en la taquilla de Estados Unidos este pasado 4 de julio. Conocen la historia de la película Sound of Freedom, Sonido de Libertad, que aborda el horrible flagelo de la trata de niños. Se estrenó en los Estados Unidos, obteniendo el primer lugar de asistencia por encima de la nueva versión de Indiana Jones, producción de Hollywood con mucho más presupuesto y promoción.